Wb tuaj saib nyuj ces tuaj txog tim txiv ntxawm no ces tias txiv ntxawm tus tub coj nyab los tseem khiav tau plaub hnub thiab rau hnub no ces los mus nrhiav ces nrhiav ib tam sim no kuj nrhiav laib thiab na. Ces peb tseem los ua su noj na, ua su noj tos ib pliag seb lawv ho los li cas na. Peb nres ua su na, peb nres tos ib pliag seb lawv los li cas na. Ces peb txhawj txhawj poob plig tag, hnov ib hnub no mas ib ce cuag tag tab sis zoo kawg qhov nrhiav tau na. Los txog lawm na, txog saib seb yog zoo li cas na. Kaub, Kaub, koj pab mus zaum ntawm lub qhov cub saib kuv cov ntses ib teg. Neb mas ua peb poob plig tag li os ob tug. Txhob ua li ntawd me, pais tsev pais, sab sab lawm pais hauv tsev pais, hauv tos me nej nrhiav. Txhob quaj lawm, txhob quaj lawm. Peb mas txhawj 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 li, txhob quaj ua dab tsi no no, twb loj loj ruam li. Txhob quaj, txhob quaj, zoo kawg twb nrhiav laib neb os. Lawv twb tu siab kawg. Yus khiav lawm yus niam yus txiv quaj yus nrhiav yus npaum li cas na. Txhob quaj quaj los, kav tsij ntsiag kiag, txhob quaj Vaj, txhob quaj, txhob quaj, twb tshuav koj txiv peb coob coob es ua dab tsi li no no neb na, txhob quaj los ntsiag kiag, ntsiag kiag. Txhob quaj lawm. Ces peb leej twg txawm tshiab kiag na, nrhiav nkawd ploj tau plaub hnub, tam sim no. Koj, koj saib kuv cov ntses. Ua yawg, pais coj. No na yog tus mus nrhiav pom na. Nrhiav laib los zoo siab tshaj plaws na. Lawv tus qaib lawm npaj laib los twg na. Laib ntawd saib leej twg na. Cov kuv pab mus rau kuv cov ntses ntawd kuj nyiam. Txhob rawm mus tsev lwm qaib tso. Tus tus los rau mus pliab hav zoov hav tsuag. Zoo siab tshaj plaws qhov nrhiav laib los li no, ua peb poob plig tag li. Laib lawm, hnub no ces peb laib niam ntxawm lawm na. Es phauj me, dej dhau lawm phauj Kais puas muaj? Koj sim nqa ib qho los nchuav lawm. Twb nqa lub niag lauj kaub ntawd los mas. Haus dej dhau ho lub twg kom koj mus cem. Coob tas zog, tuaj mus nrhiav lawv ob tug kwv no na, zoo siab tshaj plaws no, noj mov ces nyias yuav rov qab mus nyias tsev no na. Niam pog txiv yawg ces yog ob tug pom ntsej muag no na, yog wb tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm kiag na. Txiv neej coob, coob tiag tiag. Ces peb nyob ntawm lub pob zeb na, lub pob zeb. Koj mloog kuv hais mas, kuv tsis qaug cai, koj mloog mas, peb mus nyob ntawm lub pob zeb yom, ces hais kiag no na, koj hais tias qhov no tso rau nej neej zaug, tso rau neb ob tug hais, neej zeb tso rau neb ob tug hais no ces neej zeb pib na. Hais kiag no na, hais tsis tub koj leej twg, haus dej los tsis tuag kuv ib yam paub na, muag kuv ib yam yom, me muam yom, puas yog? Kuv yog yam, ces mus txog ntawd na ces qhov no mas kuv tham kiag tias hnub peb mus neb tus kab pem no, hais kom nej tsis tu siab rau peb. Ces txog ntawd ces hais kiag ces neej zeb hais no na, neej zeb hais kiag na, kuv tsis pom qab hais, tab sis qhov no na, tus laj kab qub ces no, kom hlob Nyiaj Looj tus laj kab qub xwb ces tsis muaj lus no na. Ces hais na, ces neej zeb hais no na, ces neej zeb hais, peb thiaj hais, ces neej zoo tham, neej zoo, yog kwv yog tij, neej tham. Hnub no yog hnub dawb, hnub no hnub zoo, hnub no yog hnub muaj yeej lawm, peb mus coj tau tub tau nyab los vaj los tsev, tsuas tias ua sawv daws me tub me nyuam ua tub ua nyab ces muaj ob tug kwv tij, ob tug tub tug nyab, Sib coj los ntais ib nyuag tsuam kev, hnub no koj ua txiv kuj ho hais tias ib nyuag siab tuaj nrog peb cov ua tij sib coj sib law sim nrhiav sib nrhiav tau ob tug lawm na, ces hnub no tej zaum peb cov ua tij los yog hais tias peb cov ua me nyuam, hnub no nyob li peb ua lub neej tseem feem ces tej zaum peb yuav muaj ib me ntej tsim nyog los yog ib tug me ntej tsim nyog txhawb koj txiv xub ntiag nawb. Tab sis peb ua lub neej tsis txawm feem ces hnub no tej zaum peb yuav ces pas me cov paub xub ntiag xwb los peb nrog koj ua. Tus ntawm koj, tus txiv hluas txiv laus ntawm koj noj hlob plab thiab ces wb tsev no ces txiv laus txiv hluas los txiv hluas ces nej txhob ua ib teg, ua dua kiag los hais tus txiv hluas thiab. Tshab plaws tsis hais li ntawd. Tshab plaws xwb. Koj cia li ua, koj cia ua luag tab sis koj hais tias hnub no tus txiv laus los txiv hluas tuaj pab pab rau peb nrhiav ces tus niam tais laus los tab sis mas tus yeej los kiag puas nram kiag los no. Kuv txiv ntxawm os, txiv ntxawm yog tus kub siab kom plaub kev ntug ces txiv hluas tsis nrog rau koj. Yog txiv ntxawm thiaj ua paub rau. Txiv ntxawm poj diav, koj yog poj diav na. Koj yog leej twg na, koj yog Ntxawm Xeeb los? Ntxawm Xeeb ne, yog ntawd ces peb tsis pom nws li os. Niam hlob txiv ntxawm mus khauj yeej laug los mus rau ib yam li txiv laus txiv hluas los yog. Hnub no nej sawv daws kuj tso qav rau num tseg na yog. Nej kuj tso qav rau num tseg tuaj nrog peb nrhiav ob tug, kuj yog hais tias peb muaj txoj yeej lawm tau ob tug los poob vaj poob tsev los tau ua peb tub peb nyab ua peb kwv peb tij, ua nej ntxhais nej vauv, ua peb nyab lawm ces hnub no tej zaum nyob li peb cov ua kwv ua tij los yog tias peb cov ua tij no, Ziab ziab khaub ncaws li. Tej zaum ntshe nkawd yeej nqa lawv mov Thoob ua li ntshe nqa txhuv hauv yom. Yog nrhiav tsis laib tej zaum ib ob hnub saum no nkawd mov tas nkawd tawm. Kuv twb thaij rau YouTube no na. Lwm hnub nkawd yug me nyuam nkawd los laus nkawd tseem saib laib. Ua cas thaum ub yuav ua tau xu siab koj niam. Yus tsis yog tus mus nrhiav yus thaij li ntawd. Tab sis yog tias thaij pom kom mus nyas nyas pom ob tug tsam tsam li ntshai dhau. Lwm hnub nej txhob ua li Vaj na. Ces yus mus yus tsev na, niam tais yawm txiv dab laug lawv tuaj tib si na. Tag nrho phauj yawg laus lawm, tag nrho coob leej coob tuaj na. Ces hnub no coj nej cov caum peb li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm na. Zoo siab tshaj plaws qhov uas nrhiav laib tus kwv thiab tus niam ntxawm. Los nag ces laib nyob xwb. Tus kwv tus niam ntxawm yog ob tug no na. siab tshaj plaws.